chabón bravo, cuidado, Vení acá, a ver si ahora te da para seguir haciéndote el pulenta. Arrodillate, puto. Ricky, vení. Mátalo. Acá lo tenés. Acá tenés al chabón que hizo mierda a tu hermano. Tirale. ¿Cómo andas, padre? ¿Cómo le va, don Cosme? Hace un ratito nomás me confesé con un colega suyo. Ah, ¿sí? ¿Estuvo por otra iglesia? No, ¿qué otra iglesia? Venga, padre. ¿Sabe qué pasó? Me confesé, pero con el curita que vino a visitar. ¿Qué curita vino a visitarme? El padre Gabriel. ¿Pasa algo, padre? No sé, me presta la bicicleta. Pero cómo no, padre. Sí, gracias. Dale, ¿qué esperás? Acá tenés al chabón que hizo mierda a tu hermano. ¡Mátalo de una vez! Déjalo, panza, es un pendejo. ¡Cerra el orto, que se haga hombre! ¡Qué malo, pelotudo, qué malo! El juez que le tocó en esta causa es insobornable. Y acaba de sentenciarlo a muerte. ¡Pará! ¡Pará, Ricky! ¡Pará! ¡Dámelo a mí! ¡Salí de ahí! Si este es el asesino de mi hijo, lo quiero matar yo misma. ¡Dame el arma! No. ¡Pero dame el arma, imbécil! ¡No lo... es mío, eh! ¿Tuviste los huevos de mirarlo a los ojos o lo mataste por la espalda como un perro? Eso pregúnteselo a él. ¿Pero qué decís, hijo de mil putas? ¡Ese es mi otro hijo! ¡Es el hermano de Tato! No, es el hermano que envidiaba todo lo que tenía Tato. Por eso lo mato. ¿Qué estás diciendo, este hijo de puta? Asunta, no lo escuche, está loco este. Señora, yo vine a visitar a mi hermano, que es el padre Andrés. Cuando él se fue, yo me probé una de sus sotanas por joder. Y entonces apareció un tipo que quería confesarse. Y a mí me dio vergüenza y no le pude decir que no. Y cuando esa persona se fue, llegó su hijo. Y llorando me confesó que había matado a su hermano. Ya está. Este no jode más. Decime si es verdad lo que dijo el policía este. Déjelo, olvídese de asustar. ¡Cállate vos, cocho! Decímelo. Mírame a los ojos. Decime, por favor. ¡Vos lo mataste a mi tato! ¡Decímelo! ¡Decímelo! ¿Cómo pudiste matar a tu propio hermano, Sorete? ¿Quién? El viejito. Adelante. Extrema música. No. No, fue otra falsa alarma. Es una lástima que yo no fuera a decir lo mismo. Es la última vez que me pongo una sotana en esta villa. Es más peligroso que el uniforme de casa.